Awˬ ha 19 maˬ. Hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha Moˉseˍ geh chehˇ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ 1 te leh 20, ka naˉ 21, ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ 12 te leh 18, ka naˉ uiˍ ve 34, ka naˉ 1 te leh 10 hk'a gaˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'aw oˇ ve awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ leh aˬ miˍ g'euˆ tawˆ la htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ k'aoˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e leˇ maˇ g'a k'oˆ guiˇ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-o. Nawˬ chaw htaꞈ maˇ g'a tiˉ pehˍ. Nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te. Shu ve mawˇ htaꞈ nawˬ maˇ g'a hk'awˇ. Shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ leh, shu ve mawˇ htaꞈ nawˬ maˇ g'a shiˉ lai, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ haˉ pui baˆ awˬ hk'oˆ lo bvuhꞈ keu leh, tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui shiˍ la tuˬ, Moˉseˍ htaꞈ piˇ leh yawˇ hui geh yuˬ k'ai tcuh ve yoˬ. Awˬ ha 20 maˬ. Suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo hpeh chiˇ taˍ ve kuiˇ vuiˬ. Hehˉ puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ 4 te leh 9. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ 18. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui geh lo awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ peun laˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ maˇ vuiˬ htawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui Moˉseˍ geh k'ai leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Moˉseˍ yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ kuiˇ vuiˬ teˇ maˬ te tcuh leh, vuiˬ htawˆ ve chaw teˇ hpaˍ chiˇ nyi leh na-e la hpehꞈ tuˬ, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ hpeh chiˇ tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, Moˉseˍ kuiˇ vuiˬ teˇ maˬ te leh, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ hpeh chiˇ taˍ ve yoˬ. Vuiˬ htawˆ ve chaw hui kuiˇ vuiˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ nyi leh k'awꞈ na-e la ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ, Moˉseˍ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve chaw htaꞈ sheh k'ai paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ maˇ suh sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ hui ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a shuˍ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ peu laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ ve ngaˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, ngaˬ hk'a k'oˆ ve tawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ yawˇ hui htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.